إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Маьрша долда шо, мехкахой, эфире «Иман» яха программа. Тахан кийчдаь хаттарашта жоп дала студе венав дийша саг Исмаилнаькъан Ӏийса. Ӏийса, маьрша воагӀа хьо. Дала беркат долда вӀашагӀкхетар. Ӏийса, аз оттадаь хаттараш кагийча наьха духарца хоттаденна да, дукхагӀдараш юххьанца дӀаволалуш. Из маӀа сага духар, кагийча зӀамсага духар бусалба дингахьа мел лакха оттадаьд, мел чӀоагӀа лораде доагӀа, из белгалде вайна. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Ӏаьла Дала вӀашагӀкхетар беркате долда, пайдана хилда. Амин. Ӏадаланча хаттара жоп луш, эггара Къуръан аят хьадоаладу. بسم الله الرحمن الرحيم. Дала Къуръан чу йоах: «لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم». Вай аят каст-каста доаладу кхыдолча масалашта. Дала бокъонца адам хозача сибата, хозача гӀулакха хьакхеллад аьнна йоах Дала. Хоза кхеллад аьнна йоах Дала адам. МаӀа саг маӀа саг волаш, кхалсаг кхалсаг йолаш. Кхы дӀахо цхьаккха тайпа дац, халкъ хӀама гой вайна. Е адам кхал да, е маӀа да, кхы дац. Да. ТӀаккха хоза кхеллад аьнна яхар фуд, дин чу долаш. Эггара хьалха Дала кхеллар Адам пайхамар ма вий, кхы хоза фу да, цун сесаг Хьава я, Даьла салам-моаршал хилда царна. ТӀаккха кхал маӀа волаш кхеллав Дала саг хьа. МаӀа саг маӀа волаш белгалвоаккхаш, кхалсаг кхалсаг волаш белгалвоаккх. Дукха Къуръан аяташ чу дӀахо да, маӀа саг кхалсага тӀаоттаваь хила веза. МаӀа саг ший бокъонаш малагӀаш я, кхалсаг ший бокъонаш малагӀаш я. Кхалсага духар мишта хила деза, маӀа сага духар мишта хила деза, из массаболча наькъа вайна хьабелгалбаьккха Дала Ӏобиллаб, Ӏаламнаха хьабена вайна из. ТӀаккха ший безам болча тайпара маӀа саг леларгволаш, ший безам болча тайпара кхалсаг леларгйолаш дац бусалба дин. Ший доазон тӀехьа да, ший боарам болаш да, дегӀ хьулде дезаш. ТӀаккха хӀанз вай маӀа сага духар мишта хила деза аьлча, Дала вай Къуръан чу, пайхамара ший хьадисашка вайна хьабелгалдаьккха фуд. Масала, Ӏаламнаха йоах: шарӀагахьа шин даькъе декъалу из духар. Духар аьлча, дегӀ хьулдар базанца йолаш дац. Дала Къуръан чу: «بسم الله الرحمن الرحيم. يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد», йоах. ХӀай Адама тӀехье, хӀай Адама воӀ, хӀара бусалба саг, йоах Дала. Ну, укхаза ловзар къаьстта маӀа саг ва, из ха деза вайна. Хьо маьждиге вахарга эттача ламаз де, маьждиге да тулжа дар хов вайна. Хьо цӀагӀа вале а дац разница ламаз луш. Хьо ламаза водача хана, хӀара маьждиге хьо мел водача хана, хӀара хьо ламаз де мел оттача хана, хьай дегӀ кийчделахь, йоах Дала. Хоза делахь. ТӀаккха дегӀ кийчделахь яха маӀан вай нийса кхетаде деза, Ӏаламнаха хьайоах из. ДегӀ мичахьара дӀадолалу? Цхьаволча сага Ӏа дегӀ аьлча, къамарга тӀара когаш кхача Ӏодолалу санна хет, корта ший отдельно лелаш санна хет. ДегӀ кертагара Ӏа, лакхера Ӏа когаш Ӏокхачадар дегӀ да. МаӀа сага хьай дегӀ кийчделахь, йоах Дала. Къуръан аят да из. Хозал а, кийча а вале, эздий а волаш, ламаза отталахь, ламаза гӀолахь, нах вӀашагӀкхета моттиг я маьждиг, ший дукха да адам. Цхьаь вале а да из, хӀана, Далла хьалхашка отташ ва. Цу аято хьахайт йоах вайна Ӏаламнаха тафсирашка. ДӀахо мазхӀаб даьша хьадаьккха дукха никъ. Ялахьа, маӀа саг кийчвалар эздий хила деза. ТӀаккха мишта хила деза эздий? Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, ши барзкъа тӀадуллаш аьннад. Ши барзкъа яхар вай кхайкхаду, рида, изар я. Цхьаькха йоах Даьла Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, пайхамара ше хьааьннад, ше хьахьокх: аз даьча тайпара ламаз. Цунна бӀарахьежа ламаз Ӏомаде аьннад пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха Ӏаламнаха йоах, мишта вар из пайхамар? Ер вар шера кош тӀаювхаш, Ӏаьха, шера хачи тӀаювхаш, тӀатӀа йоацаш паргӀата, керта чоалба долаш. Иштта хьаяьккхар вайна пайхамара ламаз мишта де деза. Иштта хьаяьккхар вайна пайхамара бусалба сага духар мишта хила деза, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Из вайна Ӏаламнаха Ӏадала долаш хӀама да. ТӀаккха тахан цхьан Ӏалам саго яхац, Ӏа керта хӀама ца туллаш ламаз даьд аьнна, хьа ламаз хургдац. Е хьадис дац, хьо бехк боаккхаш хӀама дац. Цхьабакъда мазхӀаб дайша, Ӏаламнаха, пайхамара тӀера куц хьадийцача тӀехьа, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, массанена яц хьатарра вайга яхар. Суннат да шоана керта хӀама тиллар. Эздий гӀулакх да шоана керта хӀама тиллар. Къонахчал подчеркивать деш, мурарашта оал-кх вайна, хьа положени подчеркивать деш хӀама да хьона из, эздий. тиллаш варе керта хӀама. Ӏа тилла яц аьнна хьона ламаз хургдац яхац цхьан саго, хургда. Е Ӏа дар къа да яхац, дац. Амма бакъда туллаш долаш да. Ка а дукха маьл хьона хургболаш да, хӀама даккха безам бий хьа, ба, моллагӀа сага бий. Ай, керта хӀама тилле дӀаотт ламаза. Маьл болаш да. Цхьа моттиг яц, цхьа хьадис дийна дац, Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха любой Ӏалам саг дӀа корта берзан болаш ламаз даь бӀаргавайна моттиг яц аьлча. Хьажол дийхкача хана хинна веза. Из кхайкхий арканал хӀама хой веза. Хьажол дехкача хана массавола саг дегӀа тӀара ши ихьрам мара хӀама тӀадувхаш вац. Дийхкача керта тӀа ДӀахо, дӀа. Единственный цхьа хьадис да, цу юкъе Ӏаламнаха хилаф эттай. ДӀа хьалхашка хӀама Ӏойиллача хулий саг дехьа воалаш, доазув доккхаш. Иштта цу хьисапе тӀера керта хӀама Ӏояккха цхьа Ӏойилла хиннай аьнна. Из уже, да, саг дехьа варгвоацаш, доазув белгалдаккха мара дилла дац цох. Из хинна дале хинна деций, дӀахо, дӀа. Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم, е керта чоалба туллаш хиннав, е меттиг туллаш хиннав, из массанена ховш да. Шера коч ювхаш хиннав, шера хача ювхаш хиннав. Из вай кертара вай хьадувцаш долча хана декъа да ала. ТӀаккха хӀаьта тахан вай саго дӀатӀаваха керта хӀама тилла аьнна цхьаволча зӀамсага, кӀезиг-дукха новкъа хул, ай, парз мишта дар оал. НизагӀа тилла езар, е дац парз. Парз да цхьан саго яхац. Хьайна маьл хургболаш, цӀа лата, шозлагӀа лата. Даьла Элчано хьайна тахан Ӏаламнаха йоах, из дукха Ӏарбаша керта хӀама лелар цар Ӏадат дар йоах. ШариӀата дар ламаз мухьа дар вай, дӀахо, дӀа, хьога низагӀа лелае яхац керта хӀама. Хьа Ӏадат деце. Ну, цу Ӏарбаша Ӏадат лорадеш хиннадий, хиннад. Керта хӀама туллаш хиннабий, хиннаб. А гӀалгӀай Ӏадат хиннадий цар керта хӀама? ГӀалгӀай, наоборот, чӀоагӀа ма хиннадий. ГӀалгӀай даим ма хиннабий керта хӀама туллаш. ТӀаккха Ӏадат лорадар маьл болаш ма дий, шариӀата духьал доацаш да. Ӏадат лорадар, леладар из суннат ма дий. ТӀаккха вай Ӏадат да керта хӀама туллаш, тӀаккха вай хӀана дут вай Ӏадат? ТӀаккха къаьстта бусалба дина духьал из ца хувца? Бусалба дина духьал мича, наоборот, бусалба дино одобрять деш, тоам беш, ка чӀоагӀдеш ма дий керта хӀама туллаш, масала, эздий гӀулакх доахаш ма дий. ТӀаккха из тилла аьлча цхьаволча сага футтарей яхаш саг хет, футтарей вай ювцаш, Дала лорадолда футтарей, ер бусалба сага. Вай дувцар тахан дича дика долаш, дий вӀаштӀехьа долаш, новкъа доацаш хӀама да. Тахан Ӏа зӀамсаг делахь, дика да 24 сахьата керта хӀама тилла цхьан сага лелае яхац, из ховш да. Къона волча хана зӀамсага, цхьа кӀезига дегӀа мукъа хул. Делахь хӀаьта нах вӀашагӀкхетача метте хьо водача хана, дикан-вонта хьо водача хана, къаьстта маьждиге хьо водача хана, нагахьа санна бусалба динах хьо вӀаши вале, бусалба дина суннат чам болаш хьо вале, Даьла Элча мишта хиннав ламаз деча хана, тӀаккха дагара хьадувцаш ма латтий Ӏалам. Лоаца пхьаьрса долаш футбол тӀаийха лаьттав, тӀатӀа хача тӀаийха лаьттав, дера лаьттавац. Е тоам ма хиннабац. Е цӀаккха ма даьдац из мо ду хӀамаш, е пайхамар асхьабаш, е дада ма дацар. Хьалха порицаемо хӀамаш да, карахӀат долаш. Из ди, маӀа саг да, кхалсаг меттел дегӀ бӀарга ца дайта мо маӀа саг ваха лорале. Хьога нака бийла дегӀ дерзан даьккха лела яхац. Да, вай хьа хьакхувш, пример, ай цӀенгара кувш, гон Ӏаткхаччалца дегӀ хьулдаь хилчал маӀа сага кхоачам ба яхаш дола маӀан, из совсем кхайкхий маӀан да. Кхо тӀадоагӀа доацача хана. Да, да. Хьо висавале ара, тӀем юкъе висавале, из мий маӀа сага оттаьпарча. ДӀахо дӀайолча хана эздий хила йоах. Цхьа масала хьадоаладу хьадис, масала аьлча. Ӏабдуллахь, Даьла раьза хилва цунна, Ӏумара воӀ. Пайхамара сахьабаш ба-кх уж. Ӏабдуллахьа лай вар йоах мукъа валлалца дӀахийца цо. Цо дика саг хиннав, цхьан дийнахьа хьанехка хьатӀавена йоах Ӏабдуллахьа из лай. ХьатӀавеначул тӀехьагӀа, хьо волча хьаьша веча коа чукхайкача ара мишта варгва хьо, аьлар йоах Ӏабдуллахьа цунга. Эй, Ӏабдуллахь, аьлар йоах цо, дикагӀа дола барзкъа тӀадийха эздий. Керта чоалба тилла сай лард вай Ӏарбий Ӏадата. Ара варгва-кх аьлча. ХӀаьта хьанехка аьлар йоах: Даьлах эхь-хетар кхы а чӀоагӀа да хьона. Даьла хьакъ лорадар кхы а чӀоагӀа да хьона. То есть Далла хьалхашка иштта лелалахь яхар да-кх из маӀан. Да, да. Массахана иштта хилалахь ма йоах цо. Вай из парз да яхача, Ӏаламнаха вай мненеш хьайоалаяьчул тӀехьагӀа, дийшача наха дувцар вай хьадоаладаьча, вайна Ӏобиллача тӀехьагӀа. ВаллахӀи, дера. Ин тоам бе йоах, корта берзан вообще лелае аьнна хьона хетар, хьо цецвала, из хоза объяснить даьд, цудухьа ший вӀаштӀехьа доалача ламаза хьатӀа хьо водача хана керта хӀама тилла, дикан-вонта керта хӀама тилла. ДӀахо гӀалгӀашта ца товш дола барзкъа, цхьа эздий доацаш дола барзкъа цох лорале. Хьай са новкъа да, дӀа мел аьнна хӀама, ер мегаргда, ер дутаргда, ер са новкъа да, вай дуле. ДӀадолхе, цхьаккха хӀама доацаш да вай. Ца товр ма леладе хьай, массадола къам шоай хӀама лораде ма гӀерте. Тем более, хьо бусалба хилча, гӀалгӀа хилча, бусалба саг, форма серьёзно хилча, хӀаьта-вете ма дий, гӀалгӀай шоана дара товр денз цхьа из, тӀера барзкъа лорабеш ма хиннабий, чӀоагӀа эздий ма хиннабий. ТӀаккха вай Ӏадата ма дий из. Дашки из мо дола хӀамаш лораде а дар вай кагийча нахага, цу хӀамах къехка ма къехка, наоборот, из леладеш вола саг. Бакъахьа леладу Ӏа. Хьай кӀел чу бехк ца боаккхаш, эгӀаз ца ву, декъано, со маьл хилча, со дика хилча, со бусалба хилча, со гӀалгӀа хилча, керташ хьаяхаций хьо, аьнна. Цу хӀаман, ди, ваши, ваши. Ваши. Иштта ди, да, сердаца сердаш, яппарашца еш. Аз дадда я ца, ай дер ди, Ӏа ламаз даьд, аьнна, корта берзан хьога, ламаз хилац саго мичо. Вай дувцар маьл совгӀа хургбар, эздел дар, хозагӀа дар, леладе йиш йолаш хилац, из хьа вӀаштӀехьа хилац, де, хала мишта хьона из. ТӀаккха цхьаволча зӀамсага, иштта аьлча, даькъалца моттиг, масала, кица леладе вӀаштӀехьа далац цо оал. ХӀанз дукха моттигаш да, йолакхал дита кхаьдалуш. Ӏа кица Ӏочубеле боале хургдоацаш. Дала, ай масхана ца лелабой, хӀа маьждиге нийсве ламаз де вале Ӏатталахь. Хьо лелача метте цӀаьхха боккхача наха духьал нийсвала веза гӀулакх, аттат гӀулакх тайп-тайпара хул, хьона дунен дагадоаг. Хьалбаьхка кица Ӏатталургба. Хала ба из кица лелабе оал. Хингалаш, масала, телефонаши, планшеташи, дехьа-сехьа кица а яьккха, говрий талсаш мо Ӏодараш, кица долаш, укхаза городе гӀо вай дӀаарадаьлча, хӀанз гургба вай лелаш бола кегийча наха из новкъа яц. Ва кица боале ца хулаш ба моттиг, из новкъа хул оал. Бакъ дац, Ӏомаде деза. Бакъ дац. ТӀаккха из мо хӀамаш лораде деза. Из васкет да вай, вай бусалба вежарашка. ТӀадувхаш дола берза хьажал юха яхаш вай. ТӀатӀахьа барзкъа тӀадувхар, ца товш дола барзкъа тӀадувхар карахӀат да. КарахӀат яхар, из минимум да. ТӀатӀахьа барзкъа хьоаде. Ӏа аьла мел товр, духар мишта хила деза бац. Мишта хила деза. Бусалба динга хьадаз гӀалгӀачунга хьатӀа вете дарас. Вай яхац барзкъа тӀа ма дувха. ЗӀамсаг хоза хила веза, къамаьл дац. Даьла возал хьатаро яр дика дар тӀадувха ма деза. Жайно тӀадувха ма йоагӀа. Ӏаламнах ма йоагӀа. Эздий хила ма веза. АллахӀа ший ха я мос долча хӀаман. ВаллахӀи, тӀадувхаш дола барзкъа хӀама къоастаде мегаргдац. Ну, хьайга товш дар, эздий дар дувха. Ӏаьла хӀанзалца 30 шу хьалха. Сона дагадоагӀа, са ханнача, со боккхача дагадоагӀа. Дикан монда корта берзан саг хьатӀа гургвар, ламаз аз ду. ПхьегӀа соккхал арабаьнна латтача кегий нах гургбар. А бераш дийци, я обязательно шляпа туллаш гургвар. Дукхагӏча гӀалгӀай шляпаш лелайора, я фуражка туллаш гургвар, я беттиг туллаш гургвар, наггахьа элтар кийгӀа. Ну, элтар кийча и таронаш массанахьара яр. Ший низ болча эцар из. Со ала гӀертар, вот корта, ай, дикан монда корта берзан саг бӀаргагу, вообще дикашта мер гӀалгӀашта. 30 шу хьалха дукха яц. ХӀанз нийсса Ӏакса оал Ӏарбаьнна, наоборот. ХӀанз порядке вообще да. ТӀаккха 20 шу доале, фу да, сона хаттар душки, вай дувцаш дола хӀамаш, вай динца, вай къаманца бала болаш, вай дерригаш сона эггара хьалха доагӀа дӀадувцаш вагӀаш ва. Кхы 24 сахьат керта хӀама тилла со а лелац, сайна ца еча хана Ӏойоаккх, Даьла хьайта ламаз а тилла, наха юкъе хьанийсвалаш тилла. Из мо барзкъа лораде, ца товш дола барзкъа. Да, зӀамсаг хул наькъа ваха везаш гаьна, кхыча мехка ваха везаш. Кхетац цо цу мо хӀаман, из кӀезига паргӀата хорам тӀа йоагӀа цу шийна, из кийчъяь вагӀаргва. Но хьай къаман юкъе лелаш хилча, бусалба наха юкъе лелаш хилча, хьай Ӏадат долаш хилча, хьай мохк болаш хилча, хьай нах болаш хилча, ца товш дола хӀама ма леладе. Хьона ха ховш ма яр. ТӀаккха аттал я, аттал дукха хӀамаш да, аттал яхар мишта леладу вай. КӀезига дукха лоралуш хила веза. Цу мо долча хӀамах тӀаккха, уж хӀамаш вай лорадеш хилча, вай къаман Ӏадат лораду вай, вай шариӀатага, наоборот, поддержка еш дола хӀама да. ХӀаьта Ӏаламнах, вай ма аллара, из керта хӀама тиллар, эздий гӀулакх долга, маьл болаш долга, дуккхача воча хӀамах саг юхатохаш долга. Даьла раьза хилва цунна, Абу-Бакр Сиддикъ аьнна хьадис да-кх кхо. Ва иман дилла нах, аьлар йоах цо, ший цхьан дийнахьа хутӀбат деш. Цу Даьла воза, цу Даьлах эхь хеташ. Сай са доалахьа деш ва, Даьлах дув буъ аз. Нишка арабувлача хана Даьлах эхь хеташ, керта хӀама ма тиллалахь, аьлар. Нишка арабувлача хана ламаз эца. Иззал чӀоагӀа Даьлах, кхера Даьлах эхь хет, аьлар. Цудухьа маӀа вар, кхал вар, дегӀ хьулдеш хила веза, шариӀато яхача тайпара. МаӀа саг ший безам болча тайпара алар товш лела мегаргва яхар маӀан да. МаӀа саг хоза кийчваь хила веза. ТӀадувхаш дола барзкъах хила веза. Цхьавола саг, да, ший хьаькъал дӀа ца кхачара, мала цхьа костюм, из европейский ма дий, да, хьалдий, алхьамдулиллахӀ, костюм хоза тох маӀа саг. ТӀадувха барзкъа хоза тох. ШариӀата ши термин я лелаш. Ташаббухь, мушаббахь яхаш. Ташаббухь фуд? Из имитация, эрсий меттала ваьлча, подражение. Подражание оал вай. Хьо тара хила гӀерташ, Дала лорадолда вай тхо. Из харцахьа да. ХӀана аьлча Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, хьо тара хила гӀерташ къамах хургва хьо аьнна. Цу кераста наха лелаш дола хӀама, кхыча динах болаш лелаш дола, ца товш дола барзкъа да вай дувц. ТӀадийха, царна тара хила гӀерташ, из мо юхьмарча хьо кийчвала гӀерташ лелаш хулий? ТӀаккха вай из харцахьа да. А вешта мушаббахь яхар, из сходство я. Ва хьайна тӀадийхад, хьона хоза хӀама тӀаюгӀа, да, Москве, цхьаькханен, Париже из мо костюм тӀаюгӀа яхаш. Хьона цох кхоллаш къа дац. Хьона шляпа тилла аьнна къа дац. Хьона фуражка тилла аьнна къа дац. Хьа дегӀ хьулдаь ва хьо. Хьа къаман юкъе товш дийша, латташ дий, Дала хьакхлац хьона новкъа долаш хӀама дац. Хьога бусалба дино хоаддаь, именно я ма хӀама дац аьнна дац. Товш хилар, эздий хилар, маӀа саг волга подчеркивать деш хилар. Эхь хеташ ца хилар, ламаза Ӏоверзаш, юхаверзаш тӀатӀахьа ца хилар. Иштта барзкъа хила деза. ХӀаьта вӀаштӀехьа доале керта хӀама тиллар маьл болаш да, суннат да, дика да. ХӀанз из суннат хилар. Из Пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам, леладаьд кхы аьнна, суннат да кхы аьнна, ӀотӀаваьча тӀехьа хьона маьл ховш хӀама да-кх из керта хӀама тиллар, масала, шера барзкъа тӀадувхар. Ай, хӀама дац. Даьла Элчано аьннар де деза яхац вай массанахьа. Хьажал, сона цхьа кӀезига дукха сакъердам хул, цхьа дола хӀама нийслу сона. Да, цхьаволча аз сайна вовзаш вола зӀамсага, сай хьакъашта хила, из йоккха мос хӀама хилча, из мос йоккха хӀана яхар, дӀа хӀана тасса, ма чӀоагӀа даг йоалаш аьннар. Пайхамараш, пайхамараш бо дӀа ма кхоачавий. Пайхамараш ма лелаяьй, суннат дийций, мосса лелаяр, Ӏаьха хоза дийций, дика да воша. А керта хӀама хӀана тилла ца? Ай, парз да из-кх, суннат, суннат ма дий из, валта цу метте. То есть хьайна дезар хоржа Ӏа, чам ба хьона. Но хьона ца дезаш дола хӀама дий, цунах кодогӀа отт хьо. Яла мосса Ӏа яхьа лелаяр мо керта хӀама тиллар маьл балар да хьона. Из цхьа хӀама да Ӏа выбирать. ШоллагӀдар мегаш хилац. Сина кхера, та, прическа толхар кхера, кадар кхера. А Даьла духьа йиций Ӏа лелаяр. Цига ламаза чу керта 2 минот, 3 минот яьккха кӀалдиса хӀама дац. Боккхийча наха хьалхашка эздий хила веза гӀалгӀа саг. Даьла Элчано ший хӀама маьнди боккхийча наьха сий делаш. А вай сий дар мишта хиннад масхара, эхь-юхь, керта хӀама тиллар, тоам болаш дола барзкъа тӀадувхар. Нах вӀашагӀкхийтта, дӀахо, да, пожалуйста, хьай безам бале, керта хӀама Ӏа яха. Масхара тӀийла лела яхац. Иштта моттигаш, бехке моттигаш. Амма бакъда, тхьовра Абу Бакр Сиддикъо ма аллара, Ӏумара воӀа Ӏабдуллахьа ма аллара, Даьла хьакъ чӀоагӀа да шоана, Даьла эхь кхы а чӀоагӀа да шоана, аьнна. Масхара лоралуш хуле, эздий саг ва, къамаьл дац. Иштта Ӏомаду ший дегӀ, цунна маьл язбаь варгвац тахан дунен чу, кхоана къематдийнахьа. ТӀаккха иштта лелаш вола саг, бӀарахьежаш вола саг, цунга маслахьат эц, дукха наха беркат кхоач цунгара. ТӀаккха цунна маьл хулаш ма, цунна маьл хул. А хьо юхь маччахьа ваьнна лела, хьона бӀарахьежа яр ма лела иштта яхаш, хьогара пример хьаийца, хьо юхь маччахьа ваха, хьона къахьалара тара, царна къа хургда, царна къамаьл хулача хьо бахьан долаш хинна даржа кхоана къематдийнахьа хьо варза масала лакха даьккха, из пример дӀахьекхар яхаш, кхы хьона добавка хургда, вай Дала ду. Цудухьа ала, укх хӀаман вай, аьнна, дийшача наха заключенеш, вай фу аргдар вай вежарашка, вай юха яха, керта хӀама тиллар парз да, цхьанне дийша саго аьнна дац. Амма бакъда тиллар суннат да, леладар маьл да, тӀадувхаш дола барзкъа эздий хилийта. Маьждиге водаш, наха юкъе водаш, хоза кийчле, товш Ӏадала, гӀалгӀай зӀамсаг товш Ӏадала кийчле аргда вай. Иштта из болх моттиг хьайца лорабе. Из Дала хьакъала саг кӀалвуташ хӀама дац. ТӀаккха зӀамига волча хана, хьай къона волча хана, деша вагӀача хана, студенташ хул, арахьа цхьацца хӀама нийсделча, дӀа ца кхоачаш, вусача сага бехк баккха яхац вай, дӀахо да хьо цӀагӀара ара воалача, вай мохк боккха бац, масала, пӀаьраска дийнахьа рузба дийнахьа тохве. Цу дийнахьа рузба долга массанена хов. Цу дийнахьа хьо рузба дийнахьа гӀоргволга хов. КӀезига хьайна форма эздий тӀа вий. КӀезига моттиг хьаэце, Ӏад ца туле. Из Ӏаттала, дӀаваха веза хӀаьта. Тхьовра вай ма аллара, пайхамар асхьабаш. Дуккхача наха, любой Ӏалам саго хьадувц шуга, дийшача саго. Белгала керта чолбаш йоаккхаш хиннаб. Чолбаш. Ӏамамат оал цох Ӏарбий Ӏаьдала. Минимум, е шовлакх хиннад, е беттиг хиннаб. Ну, керта хӀама йоацар саг редкость. ТӀаккха тӀема юкъе Ӏоежа яц. А пайхамара ший асхьаб ма аллара, Даьла Ӏаламнаха йоах, цӀа корта берзан волаш ламаз деш бӀаргавайнавац цхьа саг. Пайхамар вешта корта берзан лелаш хиннавац. ТӀаккха геттара шийна хьакхашта бувш, массахана керта хӀама Ӏояьккха саг, воккха саг ма лоӀ из. Ца лоӀ, иштта цхьа кӀезига бехк саг хьачуяь, сразу юха Ӏотуллаш хиннай. Тайп-тайпара дувха керта дукха хӀамаш яр аьнна, цӀераш йоахаш, пайхамара керта дукха хӀамаш хиннай, чалба хиннай, тюрбан хиннай, хьан деррига дийца дац вай. Вайна хайта фуд, из корта лорабеш хиннаб, корта эздий ба. Корта массадолча хӀаман леладар ба. ТӀаккха хьа сий, хьа гӀоз гӀулакх цунгара Ӏодувл. ТӀаккха керта хӀама тиллар, хьа гӀулакх тоадеш ма, хьо кӀалвуташ хӀама дац, е хьона цох Ӏех хулаш хӀама дац, е хьона цох бехк хулаш хӀама дац. Имам Ӏали Къари яхаш Ӏалам саг хезав-кх, чӀоагӀа массанена вов дийша саг, хьанфий мазхӀаба ва, Даьла раьза хилва цунна. Цо йоах ший заман чу: бусалба дина цхьа признак, из бусалба нах болга, ераш бусалба нах ба, ераш мусульманаш ба, эрсий меттала вай аьлча. Из хьагуш боахаш йола признак кхыдолча къамашта юкъе малагӀа яр хой шоана, йоах, керта хӀама тиллар яр шоана. Иштта Ӏоэтта из белгало я бусалба. Белгало хиннаб сразу. Да, шоай Ӏадаташка хьежжа, къамашка хьежжа, формаш хиннай, да, туркаш тюрбанаш лелаш хиннай, Ӏарбий чолбаш лелаш хиннай, да, азиаташ кхыча тайпара хиннай, ну, керта хӀамаш хиннай, сразу белгало хиннаб. Иштта из хӀама хиннад, цудухьа из да-кх вай дувцар, вай деш дола васкет. Дика болх ба из, маьл болаш болх ба, лелабе хьажа вай, ший вӀаштӀехьа ма доагӀа. Даьла раьза хилва, Ӏийса, баркал. Ӏийса, вай мехкахой, мехка багӀа кагийча наха масса хургдолаш хьоахадергдар аз, вай мехка латташ бола моллагӀа дийша саг, хьалаьцача тӀехьа наха, кагийча наха хьехам дӀабеш латташ вола дийша саг, сона вайна вац цхьа саг керта тӀа хӀама йоацаш. ХӀана аьлча суннат хилар бахьан долаш. Из маьл боландаь, из керта хӀама лелаеш ба уж. Амма царна тӀехьа из хьехамаш ладувгӀаш латташ бола кагийча наха, из керта тӀа хӀама тиллар, цхьа бӀаьстенга болаш санна ба-кх. ЛадувгӀа. Амма вай мехка ма яхий хьал. Тахан дув беш къаьра хургбац. 99% о деррига дунен тӀа мел латташ вола имам, дийша Ӏалам саг. Даже да телевизор канал мича Ӏочухьажа ма веза. Цхьа процент хила ца хила мег. Не то что имам, дийша нах, керта хӀама йоацаш цхьа саг гӀоргвац, хьехам бе латташ ламаз деш. Любой, футтарийна Ӏа ца лохаш. Да, кор воагӀаргва цхьанне цхьа. Но 99%, даже 1% дукха, но ют вайса. Хила тарлу. 99%. МалагӀа направлени мара ца хилла имама, дийша саг, ламаза хьалха мел латташ вар, керта хӀама тиллаш гуш ва, хьона ва, сона ва, укх дунен ва. Вайна вийца, тӀаккха из бийца кхоачам, делахь. Хьона, хьо цунна тӀехьа ма латт, имам, хьона хьехан беш ма латт. Ер даим ма керта хӀама тиллаш ма вий. Аз хӀама тилла, из ца еза, улле лиг мичари. Аьнна, уйла йича, кхы дӀахо мел дӀадаьлча кхоачам ма бий, укх дунен гуш ма дий из. Из хьокхам цудухьа вӀаштӀехьа да, Дала йоацача вуш ший никъ ба. Из мичад вай дувцар. ТӀаккха цу момента нийслу, хьай аьттув болча хана лелае, тилла мел ба яхаш вай. Дала цу хӀаман тӀа совдоахалда. Амин. Из хӀамаш дувца деза да аьнна, укх телевидене да, массанахьа да, кегийча наха юкъе да, вӀашагӀкхийтача метте да, цудухьа укх наха да, сага новкъа хургда, новкъахончоа новкъа хургда, ца дезача де, орто тӀадамо боабеш ма хӀама дӀаэца ца го, дувцаш, дувцаш, яла цӀагӀа хьасомагва. Яла цхьа дийца яхар дац, да, иштта хинна ма хиннадар. Тхо ший къонах хилара, хьаькъал дӀа ца кхаьча, хьа леладаь хургда аз. Хьа леладергда аз. Сай бараш лорадергба аз яхар. Я дин иштта, Даьла Элчано ма الدين نصيحة йоах. Хьехам дӀадеш ца хилча, вай дувцаш ца хилча, хьасомадалац хӀама. Из бахьан долаш дувц вай из. ХӀанз вай барзкъа хьоахадаь долаш, Ӏийса, цхьаькха белгалдеш ловр сона, керда барзкъа тӀадийхача тӀехьа Пайхамара, عليه الصلاة والسلام, вайна хоза хьахьекха моттиг я-кх дуӀа деш хилар. ХӀанз керда барзкъа тӀадийхача тӀехьа де суннат долча, Пайхамара, عليه الصلاة والسلام, леладаьд из хӀама белгалдий вай? Хьажал, малагӀа хӀама Даьла Элчано леладаь хӀама вайна тӀехьа хьакъ ма дий, суннат ма дий из леладар малагӀа. Именно я дуӀа аьнна деце, малагӀа хьона керда хӀама хьога кхачар, керда сискал эргаялар, керда барзкъа тӀадувха хьона нийсдалар, машен эцар, бохам бар, цхьа хӀама новкъа гӀадвода-кх хьо малагӀа цхьа хӀама аьттув баь. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله, хоастам ба хьона, Везан Даьла. Вайшкъал веза хьо цу хӀамах. Далла хоам бе беза Ӏа, Далла хоастам бе беза Ӏа хьайга из кхачара. Дала ший деннача ниӀмата раьза волаш, ший лай бӀаргавайча, الحمد لله رب العالمين аьнна цу саго аьлча, йоах Ӏаламнаха, ший малейкашка хоатт йоах цо: фу бахьан долаш, йоах цо, Везан Даьла, Ӏа шийна деннача ниӀмата, ниӀмата хоастам беш. Сискал хилар везав-кх из. ТӀадувха Ӏа яхар да, керда барзкъа хилда из. Кхыдола хӀама хилда из. ГӀадваха ва из, хьона хоастам беш ва из, чӀоагӀа раьза хул, АллахӀа хӀама гӀой. ТӀаккха Дала йоах: из масал кхы а соввоаккх, кхы а дукха соввоаккх, кхы а дукха соввоаккх, цу Дала шийна хоастам мел беча хана. Цудухьа керда барзкъа тӀадийхача, Даьла воза барзкъа тӀадувхар яхар доккха хӀама ма да, доккха совгӀат ма да из, доккха ниӀмат ма да из. Вайна цхьа лоадам боацаш хет, барзкъа яхар хьаэца, дезалхочоа атта хул из, хӀана, дас-нанас къахьегаш хьадоаккх, цо а хам бе беза. Из хьадича къахьегачоа ма хац атта. Цудухьа мала воккха вале, Ӏе эций, хӀаьта-вете вӀаши ма вӀаши. Дезалхочо шийна дас-нанас ийца дола барзкъа лораде деза, тӀадувха деза. Кхыдола хӀама хила деза, тахан хийла цхьавола саг хьатӀавеча, цхьа лоадам боацаш футболка ма тӀа ца, фу доаккх Ӏа, хьо цецваьлча 20-30 тысяч доаккх. Футболка фирменный яц, цецваьлча латташ хул. 20-30 тысяч наьха. Костюм, кхыча ботинкаш ма йоагӀар. ТӀаккха иштта со фу ала гӀерт, мехаш дола еза хӀамаш ма йий. ТӀаккха хьона цхьа исраф доацача оагӀорахьа дезал ца доадеш, дезал кхаба беза, дезал эздий Ӏаьдала барзкъа тӀадувха деза. Хьаваца дезал жоп дала дезаш ба. Хьайна хӀама ма кховде. Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, цхьан дийнахьа цхьа саг тӀавера йоах вай Пайхамар волча, صلى الله عليه وسلم. Цхьа ший вопрос яхьа тӀавера, тӀаккха шийна из вовзандаь Даьла Элчано: хьанехк, аьлар йоах, таро мишта ва хьа? Э, я РасулаллахӀ, фуннехк даь боарам инкал ба са, фуннехк даь боарам газаро я са, жа да са, чӀоагӀа таро йола саг хиннав. А тӀадувхаш дола барзкъа, барзкъа хиннад цун, чӀоагӀа чам боаца. Ва иззал хьай таро хилча, из барзкъа форма тӀаийха, Дала хьайна денна, хьайна енна таро, хьайна денна ниӀмат, хьайна тӀа гуча хьадаккха ца аьлар йоах. Фу де воалл цун, кӀалвиса, сов, цхьа тиша хӀама, шорта туркъ болаш саг ва из. ТӀаккха шийга таро хилча, дика хӀама тӀаийхай, хоза хӀама тӀаийхай, аьнна, хьалха новкъа дац, туре ма ала. ТӀаккха хьайна керда барзкъа тӀадийха дале, Далла хоастам беш. Цох вӀаши а вӀаши. Дала из доацача мотал цхьаккха саг. Амин. Бусалба мо сага хилда из тӀадувха. Цудухьа алхьамдулиллахӀ яха деза-кх массахана. Амин. Даьла раьза хилва, Ӏийса, баркал. Ӏийса, вай укх программе хьоахадеш дар барзкъаца хоаттам хӀама дар-кх кегийча наха къаьстта. ХӀаьта цхьацца хаттараш нийслу вайна, белгалде аьле, тӀехьарча хана, нах бахача хана чухь лелаш хӀамаш да-кх ераш, хӀаьта тӀехьарча хана дукха гучадаьннад хӀама, хьагӀ яр. Цхьа сагага кӀезига рузкъанца, боахамца, хӀаманца паргӀато нийсъеннача тӀехьа, цу сага хьагӀ еш, цун ха мудар ховш, бакъахьа хеташ, цхьацца моттигаш хул. ХӀанз из мел харц да, из белгалде вайна динагахьа, цун моттиг мел лохал латт. Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, عليه الصلاة والسلام, хьалха умматашка дийна долаш лазар дар из, цу лазаро хӀалакбараш. Из умматаш. Сай умматага из лазар ца кхача чӀоагӀа дог даьхадар аз, кхаьчар-кх из, аьлар йоах. Я РасулаллахӀ, фу лазар да из, хьа умматага кхаьча аьлча? Вай Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, الحسد, аьлар, хьагӀ, والغضب, эгӀазгӀар да. ХьагӀ. ЧӀоагӀа ваьгӀав цо Пайхамар. ХӀана аьлча, ала, хьа хатта хьабадала сага, Саг хьаравоаккхаш, саг кӀалвиташ, саг хӀалаквеш дола лазар да из. Сен лазар да из, дарба боацаш. Иман хинна саг меттаца воагӀа. ТӀехьара тӀаэлар йоах вай пайхамара, из хьагӀ сен тара хой шоана, صلى الله عليه وسلم. Иштта ира даь лаьтта детта дий, лезвие, из да шоана из, аьлар йоах. Яр дац шоана из, аьлар йоах, корта боацаш. Да шоана ден доацаш, аьлар йоах пайхамара. Корта-м новкъа бара дӀабаьлча, мосам хьатӀайоал. А дин дӀадешача, иман дӀадешача саг хӀалакхул. Нийса яхар ала, укх къаман юкъе хетаргахьа деррига дунен а да вай, тахан вай гӀалгӀашта юкъе эггара мугӀа долаш дола хӀама да из хьагӀ. Ӏаламнаха йоах, дукхача Ӏаламнаха, тӀаккха крылатая фраза оал-кх вай, золотые слова, или бусалба наха правило лелаеш. Саго ка мугӀа хьайга йолча Ӏамалашта юкъе мугӀа Ӏамал хургьяц шоана хьагӀерал совгӀа, аьнна. Цхьаькха наха аьннад, саго хьайга йолча Ӏамалашта юкъе эггара мугӀа هو ذكريات, воспоминанеш я шоана, аьнна. Ши хӀама да шоана. ХьагӀи воспоминанеши. Из фу яхар да? Масала, саг тахан Ӏохайна вагӀа, да, ший хьал леладе хӀамаш дагадоагӀа цунна, Ӏа. Харц хилий. А ший хьаькъал кӀезига къорта ца хилара, Даьла ма хайра, товр дуаш вар со, молаш вар со. Аьттув бар са масса долча хӀаман. Лазаш хӀама ма яр из дегӀаца. Наха малав ховш со цӀи йоаккхаш къонах. Се безам бар хьадора аз. Тахан еттар массадола во хӀама бита со Ӏохайначул тӀехьагӀа. Ма чӀоагӀа декъаза ваьлар со, воспоминание. Сага вий мича хой со. ХӀанз ахча хӀама хьадагӀац. Цамогаш совдаьнна. Сага вий хац яхар. Во цо из, хьагӀ я из. Да, цу хӀамо юха корзагӀа ма ваккха тхона. На самом деле, хьо дӀахоадаваьр Дала Мухьаммад я. Да, да. Цунна ховре. Хьо Дала тхона хьо паргӀато хеташ, хьона хьай кхы долаш ахча, хьай авторитет, Далла гарга ийрча хӀамаш долаш да. Эггара во хӀамаш ма дий Дала хьох дӀадаьккха. Из ха дезар хьона, наоборот, хьо гӀадваха везаш хӀама да. Иманаш хьа совдоалаш ца хилча, чӀоагӀа ца хилча, кхетац, шайтӀа ма дагӀа кӀири масса. ЦаӀ из да. ШозлагӀа хьагӀ яхар, фу хӀама я из хьагӀ? Вай Дала ларвар Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, цӀеро дахча доагадеш мо, шун Ӏамалаш эггара хьагӀ я шоана, аьнна. Кхы цхьан хӀамо дац шоана. ХьагӀал бӀеха хӀама яц. Къематдийнахьа хьагӀо хьа мел Ӏамал дӀайоаккх. Из фу зависть я-кх из. ХьагӀо фу ду? Хьона марсийсаг товш хилча дезац, гоама да хьона. Цар дезал дика хилча, новкъа да хьона. Цунга таро хилча, новкъа да хьона. Цун болх аьттув баьлча, новкъа да хьона. Хьанехк дика ва, минехк дика ва, цун дезалаш дика ба, цар да-нана дика дар аьлча, лоалац хьона. Дала хьакъала хьона даь хӀама дац цу саго. Просто дика ва аьлча, цун таро я аьлча, цун пайда ба аьлча, ла магац хьона, вож латт хьагӀ, цох малагӀа дар дадда хац. Цу хьагӀо тӀаккха, из цунах гӀийбат де волалу. Цунах мудар дувца волалу. На самом деле, хӀама а хӀалаквеш латт. Цхьаькха наха хьагӀ йоах, жайно Ӏаламнаха хьадувцаш да-кх вай. Лазар дий, цу хьисапе дегӀ дуъ йоах цо. Успокоиться ду, деза синах хетац лазар. Цхьаькха наха Ӏаламнаха, из хьагӀ йолаш вола саг белгалхургва шоана, спокойствие хургьяц шоана. Бос байна сабат хургда шоана. Даиман, даиман дий, всё уже. Масса дола хӀама шийна духьал хет цунна. Масса бола нах гоама ба цунна. Кхал вари, маӀа вари ва шаккха. Шаккха шийгахьа долаш ба. ТӀаккха хьона цу мо саго фу ду тахан даьржа латт. Хьона цхьа зулам тӀадайта хьона цо, гӀадводаш хьона зулам тӀадайта. Хьона хиннад аьлча, хьадитта вода. Хьо цу мо хиннав аьлча, гӀадвода. Хьа сом эппаз дӀалаьцад аьлча, гӀадвода, яхьли, паргӀато хул цунна. Из лазар юха доал цунна, температура юха йош цунна. Хьа машенаца авари яьй аьлча, геттара гӀадвода, тӀагӀолла дале, дале чудоагӀа, шийна доагӀар хиннад оал. Дукха зе хиннад цунна аьлча, а, цо лийхар хьакорадаьд цунна оал. Цу хӀаман кӀезига давлени Ӏойоаккх цунна, цхьа, ну, гаьна мишта доале, вазан Дала хьа метта воалл. Лазар, а таро дукха хул, машен дика яр эц. Лазар дӀадоал из масса хана дац, алхьамдулиллахӀ. ТӀаккха юха, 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 юха хьалтоху стрелка тӀаккха. ТӀаккха ший вадда хас тӀаккха, оаккхал дий отт, фу дергдар хьо цунна. ТӀаккха фу ду, ва, ва, сихьр дий отт тӀаккха. Кхы ший да хӀама ца хилча, тахан вай мехка кховш да, вай дувцар оапаш бац, вай гуш да. Из цу сага юкъе марсийсаг мишта эгӀабаргбар хьо. Из аьттув хургбоацаш лазар мишта тохаргдар хьо цунна. МалагӀа хӀама дергдар хьо, малагӀа бӀарг хургболаш дола хӀама дергдар хьо. Ваха, ваха, из хьона мега къонах, мега къонах вар, вон цхьаккха вацар. Из сесаг яле, ваха, ваха, из сихьр дий отт. ТӀаккха сихьр дий ваха волаш ва со. ХьагӀо хьадайташ хӀама да хьона цхьа. Хьал, хьагӀ дар хьадоал. ТӀаккха ваха вай цхьа зулам нах, цхьа жинаш тӀехехкаш, молхаш, Даьла вазар, дукха наха тийша болх ма баьб цар цу моча наха. Из лазар. Шоашта кхолла багӀаш ба. Шоашта хьанал хӀама хьадеш, шоайла башха-башха, мар, сесаг, дезал дика боаккхаш бола нах, цу бӀехача саго, цу воча саго, цу иман доацача волча саго, цу жожагӀате гударг ваха вахе, лап аьле, цхьа харц лазар тӀатессе, цхьа хӀама де, парххе, наьха фусамаш ювхьа моттигаш я. Е-м доакъазло я, жожагӀате яьккхай. Цунна сардам баккха беза, уже готов ва из. Цхьа Дала къахетам хьалха ца боале, жожагӀатен ахӀлу ва. ХӀана аьлча Даьла Элчано хьаяьннай, сихьр деш вола саг, цига из де ваха саг, из сихьр де вода ховшшехь, из ийца сопровождать деш ваха волаш ва. Саг а, машен, хӀара говр хилда, ховш из вале. Пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам, шоаш жожагӀате моттиг кийчъялар цар аьнна. Тоба даь баллахь дехке ца бола. Ну, Ӏилмо хьалчуйоагӀаш вола саг вий, цун тоба те безам бац, из редкий случай. Цудухьа цу хьагӀа Ӏаьла лорале аргдар вай. ЧӀоагӀа во хӀама да из. Ӏа наха зависть яь аьнна, Ӏа наха мотт бийтаб аьнна, Ӏа наха мудар тӀакхаьчад аьнна, хьо гӀадвахав аьнна, хьа Далла гарга, хьа уровень лакхлуш, хьа дарж лакхдоалаш хӀама дац цох. Пайхамара гарга дац, наоборот, лаьтта сигалаш мел долаш дола хӀама, малейкаш, фордашаш, чӀараш, са мел доаккхаш дола хӀама, шайтӀага дӀа мел ийккха долаш дола хӀама, хьо наӀалт оалаш да йоах, хьагӀ еш вола саг. А вай Дала лорадолда цох. Цу хьагӀах гаьнавала веза, во хӀама я из. ЧӀоагӀа лоравала веза цунах. ХьагӀи, гӀийбати, эгӀазлои. Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, шоайла уйла ма далаш, шоайла букъ ма детталаш, шоайла аькх ма ахалаш, шоайла хьагӀ ма елаш, ма аьннадий. Даггара хӀама дийцадий вайга. Лоралелаш цу хьагӀах. ХьавоагӀаргва къонах. Къематдийнахьа, аьннад Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, кхал вале, маӀа вале, разница яц. Къонах хьавоалавергва. Хьалургда цунга тептар. Нах яржон хьамал. ӀотӀахьожаргва из. Даьсса хургда из. Мухь бабба цунга, йоах, Везан Даьла. Ламаз деш ма варий со, 15-ра ваьннача хана денз. Хьо теш ма вий? Марха кхоабаш ма варий со. Хьажол даь ма варий со, сагӀа луш ма варий со, дукха хӀама ма дарий са. Цхьа хӀама мичад ца отт, Везан Даьла. Дац, аргда йоах Дала. Оаз йоагӀаргда Даьла оагӀорахьа. Ӏа хьагӀ яь наха, тховра хьо зависть деш ваьгӀараш бий, Ӏа ца бита нах бий, дӀа мел кхаьчача метте из бувцаш. Ӏа гӀийбат даь болаш бола нах, Дала хьакъ хьайна ховш хӀама доацаш, комментареш язъеш, кхыдар деш, бебаш дац. Царна дӀаялар хьа Ӏамалаш. Йо, хьо мукъа ваьнна, цига чу далац из. ТӀаккха из царна Ӏа даь долаш дола халахетар восстановить даь деце, дӀаялар кхы хӀама яц. Цу дийнахьа кога яц кхы. Амма тӀаккха цар къиношка хьадоаккх. Хьайдар Ӏадалар меттел, цар къиношка хьадоаккх. ЖожагӀате болаш бола наькъа тӀа ваьккха Ӏохесткъо. Хьажал, хьагӀ еш вола саг, гӀийбат деш вола саг, на ровном месте бусалба саг, шийна хьаяь проблема мел яхьал, къонах доаллацар мара хӀама дац Дала хьакъ. Сарти яха, алхьамдулиллахӀ, Дала хьаденначоа раьза ва со. Даьла дика саг ва-кх Дала, са лоалахо, са воша, таро йолаш. Кхы валлахӀи хӀама де цӀаваьнна накъа ваг муьйцу, хӀама деха вахача. Эн, цо ваша, ваша. Ва Даьла къун, из мо со хила мегац яр. ХьагӀ ца еш. Я со хьашт кӀезига хӀама де, из велхаш ца ваш, Ӏохайна бен пен никъи. Наьха нах бувцаш. Ӏамал кхаьчача метте комментареш еш ца ваш. Араваьнна, гали хьаийца, дика хьаийца, хьунагӀа ваха, база тӀа ваха, кӀезига со хьас, со хила наха тара аьнна. Да араваьнна, иштта мегаргва, хьаза. Ӏокъийза. Иштта ца яхаш, хьо хулий цох ваш, алхьамдулиллахӀ, хьона цох беркат дергда. Дика лоалахо хургва. Дика воша хургва. ТӀаккха цу мо долча хӀаманца хила веза саг яхь. Хьа вешта хьога ийна ваьгӀа, цунна кӀалдиса хӀама дац, хьа зе дой дац, Дала из, кхоана къематдийнахьа ираз долаш варгва, но хьо ираз дайна ва хьона. ТӀаккха цу мо долча хӀаманца хьай Ӏа доаллацар бахьан долаш, хьай метта, хьай харца уйланаш, хьа жинашца хьай кхесташ дола хьай лазаро, хьо кхеставу яхаш дий, царна кӀал ца вуш. Вай Пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, Ӏийда хьо сомаьлча, хьа дегӀ лазаш деце. Ай, алхьамдулиллахӀ, здорово ва-кх. Цу дийнахьа бала кхача хьога бала бале. Проблема яц. Ай, деррига дуне хьай кара ду, паччахь ва хьо, йоах. Миллионаш мича вац, дика. Эздел хам бе дуне да ер. Минимальни дар. Могаш вий хьо Ӏийда сомаьнна, цӀагӀа проблема яц, цу дийнахьа сискал ю хьога. АлхьамдулиллахӀ, яла, йоах, ваьхий ва хьо, йоах Пайхамаро. Хьай сина паргӀата хила, йоах Пайхамаро. Хьал не нервничай, эгӀаз ма ха. Да наха къайле ма ваха, йоах. Хьона дегӀадар Дала хьалургда, хьона дегӀадар лургдац. Но бахьане леладе. Из ваьхий вар ва, хьа бусалба воша ва хьона, хьа нана-йоӀ воша ва хьона, хьа даь-веший воӀ ва хьона, хьа тайпан саг ва хьона, хьа лоалахо ва хьона. Дукха мел йолча хана из кхардаш вар, наьха нах мича хуле, хьай нах ма хуле хьона. Хьона къайле бар, во хӀама дар, вай гуш да-кх из дукха. Цу мо долча хӀамах лорале. Иштта хам беш, кхоана Дала хьона дика дергда ма дий, сабар хилар. ДегӀадар да хӀама дац, может, къематдийнахьа дукха хургда хьога, хьо дика хуле. ТӀаккха цу хӀамашца ший сина паргӀата хила веза. Я РасулаллахӀ! Даьла Элчано эггара ваьхьа вола саг малагӀа ва ховш, Пайхамаро хаьттар йоах цхьан дийнахьа ший асхьабаша. Я РасулаллахӀ, цхьан фуннагӀа даь цӀий инкалаш яр ва, фуннагӀа даь лаьтта дар ва, фуннагӀа даь кираш хьалха ухийташ, Китай мехка юкъе ухийташ, хьанаш ший хетар дийцад, иззал дош дар вац, аьлар йоах Пайхамаро, из вац, из вац, из вац. Малав, я РасулаллахӀ? Ший сина паргӀата вар ва шоана. Эггара ваьхьа вола саг, ший сина паргӀата, валлахӀи, дон чу ма. Сина паргӀата вола саг вий, Дала аьттув ба, вай вувцар, цхьа хӀама кхетаде деза, сина паргӀата яхаш вола саг, метта Ӏовижа уллаш вола ленивец вац шо вай вувцар. Цхьа чо иштта кхетаду из. Цхьа вар мулта дӀаккха хӀама сагот воацар. Из вац шо вай вувцар. Шийна хьаденначоа хам беш, къахьегаш, амма бакъда наьха хӀамах бӀарга ца хьежаш вола саг ва из. Из саг ва из Даьла Элчано вувцар, ший сина паргӀата ва шоана. Даьла Элчано хьадоаладаь хьадис да-кх, Ӏалайхи ссалату вассалам. Мадинате дахар тхо, йоах Пайхамара асхьабаша хьадувц. Даьла Элчанца ламаз деш. Даьла Элчано хӀанз хьачуваргволаш волча къонахчоа бӀаргтохалаш, аьлар йоах, ялсмале ала ва шоана. Цхьа Ӏарбий хьачуваьлар йоах шоаш мо. Из хьадувцар Ӏабдуллахь ибн Ӏамр ибн Ӏас ва из, пайхамара асхьаб ва из. Из мел дола зӀамсаг хиннав цо. ТӀаккха из хьачувеа Анас хиннав цу юхе пайхамара асхьаб. ШоллагӀа дийнахьа иштта аьлар йоах пайхамара. Тахан маьждиге хьачувоагӀача сага бӀаргагу, беллаж бӀаргагу, оал гӀалгӀай меттала, да, цун беллаж ма гӀолга. Хьачу из къонах вар йоах. КхоалагӀа дийнахьа из хьачуваьлар йоах. ТӀаккха цу Ӏабдуллахьа, цу Ӏамра воӀо: «ЧӀоагӀа пайхамара шозза-кхозза хьоаваьр саг. Ялсмале гӀоргва яхаш, дунен чу кхаъ баьккха саг. Оаха фу ду хьа, хьанехк тӀехьакхайкар, даьца эгӀа ва со. Ши-кхо бийса яьккхий цунга, хьайта чувитте», — аьлар йоах. «Хьавола», — аьннад вокхо. Сенна оал цо, хьажаваьлав цо, фу леладу шийна, цо гӀуш къайла. Кхо ди, кхо бийса даьккхар аз цунна, цо бийсан цӀа икъ ламаза гӀатта вайна да сона из, аьлар цо. Нахал со хӀама, оагӀонтӀа хӀама Даьла цӀи йоаккхар цо, тасбихь йоаккхар цо. Е кац оаха леладе суннат совлин ламаз дайна тхона цо деш. Кхо ди даьлча, ший ханнахьа парз ламаз деш хиннад, фу тӀа дир, хӀана, хӀаьта ший дӀаволалуча хана хьанехк, со даьцара эгӀа вацар, къинтӀера валахь, бехк ма баккхалахь. Пайхамара кхозза ялсмале гӀоргва аьнна хьоавар хьо. Фу бахьан долаш, фу тхьогӀо леладир аьнна, хьоца кӀезига ха яккхар духьа венна вар со. Даггара аз со хьажача тӀа кхо ди ха яьккхай аз хьоца. Наха дечул совгӀа, Ӏа хӀама деш дайна дац сона, даже наха дара дац Ӏа, кхыдола хӀамаш дий из. Фу бахьан да из, Даьла Элчано арахьа адамаш итт хьо, иштта ялсмале гӀоргва аьнна, чӀоагӀа цецваьнна ва со аьнна, аьлар. Я къонах, хьанехк, хьона гучул совгӀа кхы хӀама деш ма вац со, аьлар. Вай ма тамаш я, болх бе, дӀаволавеннача. Ну, цхьа хӀама ӀотӀатоха дац, аьлар йоах сага. Юха хьажар йоах. ЦӀа! Аз иман дилла динан цӀа бийсан. Хьакъ чу йоагӀача Ӏовижа, Ӏуйранга ваьнна вац со, аьлар йоах. Цхьан бусалба сага. Из да пайхамара дийца. Кхоачам болаш да хьона, аьлар йоах. Из да Даьла Элчано дийца. Из хьаяха хӀама хьо, хьа дега чу еце, ираз долаш саг ва хьо, ялсмале гӀоргволаш. Чу йоалае. ЖожагӀата прямой чу бувзаш ба никъ ба вай, Дала лорадолда. Амин. Дала лорадолда вай цох. Амин. Бусалба нах лоралуш беза цу хьагӀах. Даьла раьза хилва, Ӏийса, баркал, Ӏа яха гӀулакх чу Ӏоваха лорадолда вай цу хьагӀара а, наха кӀийлен дагӀара а, амин, во уйла еш. Баркал хьона, Даьла раьза хилва, укхаза хьавара, иштта хаттараш тхона иштта хоза белгалдара, АллахӀ раьза хилва, Дала маьрша лелайва хьо, Ӏийса. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام ورحمة الله وبركاته. Хьамсара мехкахой, шоана Даьла раьза хилва, духараш шоай экрана бӀаргагуш долча номера хаттар хьадайта, иншааллахӀ, тхо жоп тохаш да шоана. Лакха волча АллахӀа вай ший дезар, вай ший дашар лолда вайна. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.